Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Sophistication meets style. The stylish trendsetter Tata Curve SUV is in town. India's first coupe SUV is now in Shillong. Hakar huay drik unai wing arajar posau ke Sngi ginong thokot ke khasi author society klalum lalang ginong tho makiru shampang shakal lempung ye merjumon bani thirbnya haro ka phang ge jinglong Kyrpang o khasi haga culture kene ge dairu ke Sngi jong ge jing Rakhe ye ke Sngi Kyrpang ki Riewlum ye ke bagari India brok away ke Rakhe kum ke jan jatia devas ke belong shibinta jong ge jing pinsa nam lani ge jing khen buram ye ki Riewlum ke blalan lade na ke benta penyo lai lo ye ke ne gari. Ya ke jingalang haga di Sngi lapia ke lai benta kata ke bening kong ke jingalang pele ya ke belwan men pele du kong san uba Frederick har kongor uba deiru u principal secretary arts and culture jang sarkar jilla. Ya ke jingalang ke bening kong lapenya da ke professor jang skol ba nehu ke doktor bedap lenwar. Haga sin shong ke baar la yo ke jinga merjumut ni kiru shampang makin thop u Dr. Walter Thaba Professor Desmond L Kharmau Phalang bat ke Dr. Vrika Krem. Ya kini ke sin shong ke baar lapenya du Dr. Kidi Ramsey berdeu Vice President juga Khasi Author Society. Hake sin shong ke belai pat la yo ke jingkran no Dr. Airpeace Rani, Dr. Banyokor El Nongburi, berubah Rafael Warjri, bat ya kini ke jingalang ke belai, bat ke bakat do lapenya ya ke Professor Streamland Dakar. Kijingkran hagari ke Sngi baro shi Sngi ke de ke wanra jing sha hisha, yaki pat ba khamtam haga be dei ba ke culture lani ke jinglong terai jing khasi. Haban pelaj wai koi kakot bakata kari kakot ubla tho adi nong iwe ne nong seng jong ka khasi author society iba kit bo w nong room kakot ka bila ai kerteng ka jing tip kelum te hagani ka por nga kerpat eki badi banwan ra ekani kakot kin so bha banwan sakamat.
tengah kot ia baru kita ki bala paper meneru tu ka we ke sin syong bala dam kin wan lang sini khman nang tai ki isyong konor jong tu ka session ke badang sudam ma sumpah tengah sumpah ban kot ia Dr. David Dingdo ba in sumpah ban pen ai kini ki momentu na ka banta jong ki Riewlum phang bat ki syong konor Dr. Walter Thaba Dr. Banyu Kor El Nongbri Profesor Streamlet Dakhar Dr. Kedi Ramsi Iba Rafil Warjri Bat Dr. Barika Kriem Tengin sendur lang kawai hadian la dep yo igini momento baru ki syong konar bat Riewlum phang sendur